Ala asi ni rohana, boi hita marnatampak marpungu di antaran na bidang on. Di bagasan las ni roha hita saluhutna, i ma di na mangkalashon acara Rakornas kedua Pemuda Batak Bersatu. Asa hot ma hita di hundulanta, hot ma hita di panjongjongta, asa tauduti ma acaranta. Songon i ma di hamu amang pande nami partarias na malo. Parindahan na suksuk, parlompan na tabo. Nang so hudok nian nunga diboto ho. Amang pande nami na pinahundul pinatuan na malo marhatahata. Jala na sian marpangidoan tu Amanta na martua Debata. Amang martarubo muntun, partaganing paroluk-oluk, parsarune parende-ende, parungkun pandora na sungkot ro di langit, parungkun oloan na tambas ro di tano, parungkun doan na boi manobus dolok dohot parungkun ni huta na marsaringan di ruma. Di haradeon, taringot di haradeonmuna amang pande nami. Pasada hamu ma jo suara ni ombunmuna asa tangkas ditangihon hami. Hupasahat hami ma. Mauliate ma amang pande nami. Andorang so hualuhon hami tu Amanta Debata, asa parjolo husangki hami ma hamuna, asa santi madingin santi matogu on di hamu di na mangalap tua sian Amanta Debata. Tingki on pe hupasahat hami ma tu hamu. Karena ini adalah bahagian daripada doa kepada Sang Pencipta, maka kita hanya tafakur di tempat dan tanpa bergerak. Ini adalah doa permohonan kepada Tuhan agar kita semua diberikan panjang umur dan kesehatan. Ini doa kepada Tuhan Yang Maha Kuasa agar Pemuda Batak Bersatu tetap menjadi garda terdepan untuk menyongsong segala bentuk kemuliaan demi melindungi nilai-nilai demokrasi di Indonesia. Mauliate ma tutu amang pande nami, naung dibaen hamu gondang mula-mula laos gondang somba. Asa marliat hami antong angka keluarga besar Pemuda Batak Bersatu. Asa liat panggabean, liat parhorasan. Baen hamu ma gondang liat i, asa mangaliat ma hami sahali, hasiangan ma hita, panduri ma, botima. Mangaliat ma hita sahali. Asa anggiat tutu liat panggabean, liat parhorasan, baenon ni Amanta na martua Debata tu hita saluhutna keluarga Pemuda Batak Bersatu, antong tongtong diramoti Tuhanta. Horas ma hita saluhutna, tongtong di bagasan pasu-pasu ni Amanta na martua Debata. Tapahatop, tapahatop, Bapak, tapahatop. Molo sahali do hita mangaliat, asa liat tutu panggabean, liat tutu parhorasan di hita keluarga Pemuda Batak Bersatu.